Nisoenggipa sakantikon ia gitalgipa video-na rimchaksoa. Dakeming ripengrang, da·aloba anga na·simangna ia Gambegre by-poll election-ni gimin video-ko ra·baenga. Uni gimin na·simang niangbo video-ko. Ian Madam Chandeni Gambegre constituency-ni Chengapara ingipa song ba biapona re·ange uno songdonggipa manderangna agantalatgipa video ong·a. Indakeba aganangaha. Re·bagnigipa project-rangko aro batanggimin project-rang mai dake chu·sokna man·ja aro mai dake re·bagnigipa project-rangko ka·gen iani gimin talatenga. Uni gimin na·simang video-ko niangchengbomo. Aro opposition-o donge kam ka·on bang·a kamrangkon chu·sokatna man·jaha. Iade an·chingni democracy-ni rule-an ong·aia. Jen ruling party ong·gen, uani MLA-rangde bang·a namgnirangko man·a. Aro sorkarini kamrangko ruling party-ni gitade bang·e dakna man·a. Opposition-o donggenchim ong·a ong·ode bang·a kamrangko man·rikgijanirang donga. Aganna man·gijanirang donga. Chu·sokatna man·gijanirang donga. Ian dake opposition party-o donggenchim ong·a ong·ode dakgipa obostako chagrongna nanga. Aro da·alo Gambegre constituency-ko niatgenchim ong·a ong·ode bang·a songnokrango dakna nanggni kamrang bang·kuenga. Ian dake ong·engon government-ni gita ding·tugipa song ong·genchim ong·a ong·ode bang·a dakchakaniko nanga. Da·alo MLA scheme-ko mangmang sualgenchim ong·a ong·ode ua crore 2.5-ko bilsio man·enga. Ua crore 2.5-na bate kamko ka·na man·jawa. Songni nanggnirang bang·a. Da·alo na·simangni ia Chengapara songo chinga transformer-ko change ka·e on·ataha. Ia transformer-ko change ka·e on·aton na·simangni MLA-ba dongachim aro MLA-an ia kamrangko dakna nanggni ong·achim. Indiba da·alo ua MP man·ange MLA ong·jahaon CM direct na·songni MLA dongjanigimin an·tang kamrangko niatna jakkeskaha. Uani a·selo chinga da·o dingtang dingtang kamrangko department-ni gita niatna nanggipa kamrangko chinga namen altue niatna man·enga. Iarangko aganengon na·simangni nanga gimikko da·o jasanon antisanon gimikko chu·sokatna man·gen ine aganjaenga. Maina nanganirangde bang·a, an·chingde nanganirangde chotchangja. Aro development-ni kamde changsano ka·e bon·aigipa ong·ja. Salantini, bilsiantini, bilsi term-ni, term-ni kamsa. Uni gimin ia development-ko man·nade an·ching sorkari baksa donggipa MLA-ko man·ode name chu·soke bilakbate kamrangko ka·na man·a. Ianggipa 2023 election-o je election-rang badeahachim, general election-ode an·ching badia party ruling-ona re·bagen uko ma·sina amja. Uni a·sel, na·simangba na·simangni namnikana pune MLA-ko watataha. Uan opposition-o dongeaha. Aro da·o ia 2024-o na·songni MLA, MP cheangani a·selo na·song da·alo namgipa cholko man·taengaha. MLA basiani ong·taengaha aro na·simangna sawa dangdike on·anggenchim uko na·song basi seokna man·taengaha. Unigimin ia namgipa chol ong·enga. Aro anga ma·sia manderangba an·tangtangni gisiktangko tarie donsoaha ine. Maina angni agangimin gita, je manderangkon anga grongengachim, uamang angna ka·dongani kattarangko aganenga, aro angko ma·sijagenchim ong·oba, angko nikkujagenchim ong·oba, da·alo angona re·bae, madam chingade ruling party-na pungen ingipa kattako agananira, na·simangni development-na ka·oksiakosa mesokenga. Uni gimin, angni ka·sara ma·gipa pagiparang, na·simang namnikgenchim ong·a ong·ode, ia by-election-o NPP party-ko seoke, na·simangni MLA-ko sorkari baksa dongatgenchim ong·a ong·ode, na·simangni nangnikaniko bang·ako kamrangko a·bachengna man·gen. Anga chu·sokgen aro ua gimikko ka·gen ine aganjaenga, indiba dakna nanggnirang kamrang bang·a. Neng·nikanirang bang·a, ge·sa ge·sa dake an·ching maikobade a·bachengna man·gen. Ian angni na·simang baksa ku·mongani aro mol·molani ong·a. Da·alo anga iano darangkoba matnangna re·baja, aro maming dakeba ong·gija agananiko dakna sikja. Maina chinga namgipa politics-o bebera·a. Aro da·alo politics-o ong·engon, na·simangko public-ko mikkango done chinga kam ka·enga. Uandake iarangni gimin, da·alo anga iano meeting-o bang·a ma·giparangko nikenga aro anga namen kusi ong·bea. Ia sorkari ma·giparangni gamchatako ma·sia. Uni gimin ia sorkari self help group-koba, self help group movement-ko kuliaha. Ia self help group-rangko kuliengon sorkarini gita ia self help group-rangna bang·a dakchakaniko on·enga. Anga ma·sia da·alo na·simang sakantian self help group-rango bak ra·pagiparang ong·a ine. Aro ia self help group-ni gita tangka paisarangko on·atengon na·simangna janggi tangani cholko dake ra·na on·atenga. Ia janggi tangani cholrangko dake ra·on na·song dal·atgenchim ong·ode, una bateba na·simang tangkarangko man·gen. Maina da·alo an·ching dingtang dingtang dake kam ka·ani janggi tangani cholrangko nangenga. Poraigiparang bang·engjok, bi·sarang, chatro chatrirang bang·engaha, unigimin porai pass ka·anggiparang bang·engaha. Da·alo an·ching gimikkode government service-o dongede kamko on·na jakchakja. Iarangkon ma·sie da·alo government dingtang dingtang dake dakchakanirangko on·enga. Self help group-san ong·ja maina chadamberangna dingtang dingtang dake janggi tangani cholrangko, jekai garirangko bisongna bri on·e, maikai garirangko jakkale uamangba janggi tangani chol ong·pagen uandakgipa facility-rangkoba on·enga. Da·alo aro bang·a chadamberangan iarangko man·enga. An·ching nikna man·gen, re·anggipa sorkarirango skang bilsirangode iandakgipa scheme-rang mamingba dongja. Indiba, an·chingni a·dokni Chief Minister, an·chingni songnoko janggi tanggiparangni neng·nikanirangko ma·sie, songnokni manderangnaba maikobade dake on·na nanggipao ia dingtang dingtang dakgipa scheme-rangko bikotenga. Aro re·anggipa bilsirangoba an·ching ua scheme-ni benefit-rangko man·aha. Jekai Focus aro Focus Plus-rang. Aro ia scheme-rang continue ong·kuenga. Da·oba dongangkuenga aro ia bilsioniba ong·angkugen. Uni gimin ia dingtang dingtang dakgipa scheme-rangni facility-rangko man·nade, na·songni je MLA-koba na·song watatgenchim, ua sorkari baksa donge kam ka·genchim ong·ode, na·songonaba ua scheme-rang sokbagen. Re·anggipa salrango anga self help group-rangkoba grongengachim, ia self help group-rangnaba, ia self help group-rangba angna mingsako aganaha. Chinga tangka jeko chingna man·na nangachim uarangko man·kuja, ingiparangko aganaha. Sandiate nion, mai ong·ana darangba na·songni tangka paisa bano dongenga uko sandiatgijani a·selo ong·aha. MLA-ni kamara da·ora scheme-ko on·anisan ong·ja. Indemba dingtang dingtang dake ia mai dakgipa facility-rang name dake sokbana man·jaenga, maini a·sel ong·jaenga, iarangko sandirikgitaniba ong·a. Na·songni JJM-ni problem-ba bang·a, anga ukoba ma·sia. Aro anga contractor-ming namen golpoaha. Contractor golpoon angna mingsako aganenga. Maina JJM-de an·ching sakantin ma·sia, gimik nokona pipe connection on·ani. Aro ian central government-ni scheme ong·a. Central government ia scheme-ko dakatengon da·alo pipe-ni connection-rangko on·asan ong·aia. Indiba chi badiaoni re·bakon re·bagen aro badiaoniko ra·gen iakode songni manderangni mesokani ong·a. Uni gimin da·alo pipe-rang donggenchim ong·oba, an·chingo tangkamgipa chirang dongjani a·sel, a·rak kariode ia chirang jokjaengaha. Aro da·alo bebe gita ua pipe-rang donggenchim ong·oba, tank-rangba an·ching existing tank mo, jeran already tank donga, ugipanikosan fitting ong·aia, bisong gitalko on·enga. Gimin je tank donggiparangniko pipe-ko chate on·ora, chira chu·ongjaengaha, an·chingara nokna salara bang·aha. Uandakgipa ong·eming mitamrangode chi chu·onggija man·engaha. Iarangni a·selo JJM-oba problem-rang bang·a. Chi dal·a dongja, jekon aganode catchment area-rang dongja, bang·a dongja, unigimin komiani a·selo chirangba chimonga, komienga. Aro je gita na·song nokrang bang·achim, kanarang bang·achim ua gita dake chu·onge on·na man·jaenga. Ian dake ong·engon, iarangkode dal·a planning gnangsa, name chanchisoesa, tarisoesa, ma·sisoesa kam ka·na nanggen. Je gita kam donachim, central government-ni provision dongachim, ua gitade contractor-de kamko matchotangengaha. Indiba dingtang dingtang neng·nikarangni a·selo chu·sokgipa ong·na man·jaenga. Da·o na·simang ia video-ko nikringna man·ahamo. Ian Madam Chandini Chengapara minggipa songona Gambegre constituency-ni under-omo. Uchi re·angenbani bia ia kattarangko aganaha. Re·bagnigipa project-rangko maidake a·bachenggen aro batanggimin salrango project-rang maidake chu·sokna man·ja, iarang gimikni gimin bia talate aganangahamo. Unigimin da·o bia an·tangan kang·kari kaenbani ia Gambegre constituency-ni area-kode anga develop ka·gen ine kange ra·angengamo. Unigimin angade pil·sa gitara kusiba ong·chaka ia Gambegre constituency-ni manderangnademo. Maina da·o bini kange ra·anga gita bia kakket ong·eming develop ka·a ong·ode namade namainajokmo Gambegre constituency-ni manderangnade. Indiba ian mingsa ia election susaanio bia chigenma chijaoma, chia ong·ode bia develop ka·genamo. Angni chanchiani gitade haida ruling party-ko padot ong·e dilenggipa an·chingni Chief Minister Conrad Sangma bini a·sol jikgipa ong·ani gimin haida develop-de ka·enaba donga. Unigimin Gambegreni manderangde namen rasong gnanggiparang ong·a ine an·tangde chanchiamo. Unigimin na·simang sana on·na sika on·chimaibojok. Bian develop ka·gen ine na·simangko bianan on·chimbo ine aganatna man·ja. Maina angni namnikgipako na·a namnikgen, ba nang·ni namnikgipako anga namnikna man·jawa. Aro saniba namnikgipako an·ching jinma namnikna man·jawamo. An·tangtangni namnikanasa vote-de on·gen. Indiba maiba dake na·simangni seokanio Madam Chandi man·bebea ong·ode haida na·simangna maiba mingsa mingsa dakchakanide ong·genkon ine nikatna man·amo. Indiba na·simangni je MLA gitcham da·o MP ong·angaha, biaba na·simangkode namen galjakon nikatani gitade develop ka·a na·songni area-ko. Unigimin haida na·simangde saobade chanchiba chanchiengakon. Jeko Sir Saleng bini pal ba bini ja·chong watata unan on·gen ineba chanchiengakon. Unigimin jeko Sir Saleng watata ukoba na·simangde galnade man·jawamo. Maina batanggimin salrango bia na·simangko galjaha. Aro area-naba bini bil ama gitade bia ka·aba ka·aha nikatani gitade. Unigimin na·simang sako seokna sika, seokchimaibojokmo. NPP-ni candidate-kon seokgenma, ma INC-ni candidate-ko seokgenma, ma TMC-ni candidate-ko seokgenma, na·simangni sikasajokmo. Unigimin na·simang an·tangtangni sikana vote-kode on·na ataibojokmo. De, da·alba iarangsan video bang·ja. Unigimin na·simangni chakchike nisobeanina, nisoenggipa sakantikon mitela.